Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 8 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Ruáingga Mukór Tibittí kurbainna gussó, borat diyó hoówa, kurban goijjó hoówa, cóçot mazé fuat diyó de, dergúa goru kurban goijjé de, hédun cóçot fuana dahá za. Beci issá tala yáto de asé, tinnúa sairgúa kurban goijjó fán. Kurban goré de Allaré razi goríbolla, kurban hoó de cis íbaye Allaré bicí kúci goré de, Allaye kurbani loi bicí kúci ó de héndilla ekkán cis, lekin híbare tola zat golai eribólla, firijot golai eribólla, kurban hoó de cis íba firijot dibolla no, gussó furai zaibói, duniyait mazé gussó aró táibo, lekin suab komi zaibói. Tuñí suab híba goríbolla wokto no faiba, lekin kurbainna iín gussó iín baade aidde bosór abbar kurban dile abbaró dase kurbanor gussó íba hásil gorá zaibó. Alla kúci goríbolla, Allaré kúci goríbolla zodi tuñí kurban diyó de óile, zendilla diyó héndilla Allar namot mazé dase borate sorate zará hái no fare, zará hái faijje, hái no fare, hítarare zasai gorí borat gorí do, ar baki yián Alla razi goríbolla goijjó de óile, bondare razi goríbolla, kúci goríbolla goijjó de óile, tola zai edde cóçor uore muckil nái, rakíte Allaye beggúnore rahmot gorouk. Foila cúrut mazé arekkán cis roiyé, ehón Borma kempen hoó de UK zibá asé, ibáye zibá uggúa dase Nitel kompani Belgiumor híballa, íbare hóraf list. Toi bicí hóraf listor mazé ibá uggúa hóraf kompani buli hoiyóre dase list mazé diyé de híyanolla duniya agagura giya mikká moiye, mani añárattú endilla bicí aró zedún organization ókkol asé, zedún powerful ola nizor Ruáingar ham gorédde asé, ítarattú aró endilla endilla bicí gorí faron sa. Dhoóñr ham goríyore zará niki dhoóñr dhoóñr ham goríbo, dhoóñr komiti boni roiyé, ítara goríle híyan duniyaye fúne. Hás goríyore UK ttú dase Ruáingalla héndilla dhoóñr dhoóñr ham ókkol, héndilla dhoóñr dhoóñr zaga ókkol thíki thíkiyore bout ham gorí faredde asé. Burukotti bicí ham gorédde héndilla asé. Aró goríbolla Allar ma tarare toufik douk, héndilla gorí fareró. Kiyólla hoilé, zibá ki goríyore ficcá zaiyóre buzón sai cis yíanore buzí faribólla buliyóre ziyán aziyar hóbor boinní. Zibá uggúa kissúdin, tin sair din age ekkán statement nelai diyé, fact finding mission olaye ziyán FFM buli hoó. Tóile hítara ki goijjé yían só? Ítara hoódde ki Bormar, ítara bengor torofottí ikká ikká thiañ zar hoçé, aiyér hoçé de asé, haré eçé hodún zar, hondilla zar, Bormare hás goríyore. Bormar ma thiañ goler, hone golar, hontí goler, keéngorí goler, har namot goler, iín sistem ibáre de asé, kompani ókkolore kontrol goríbo, héen hoiyóre ekkán kissúdin age habos neillíl. Toi kiyólla kompani ókkole 10 miliyon thiañ Bormar hókumotore diil de asé, dholar. Híin loiyóre de asé, Israilor mazé bonduk kinte giyé, bonduk kinné. Tóile en hoilé héndilla gorédde híyanolla buliyóre fact finding mission olaye tara de asé zur diyé, ítarare kontrol goríbolla buliyóre hoitta goillé kontrol goríyum, kompani ókkolore kontrol goríbo hás goríyore. Héçe bútore 15 kompani bicí zoruri, 40 foijjonto asé kompani en hora. Héndilla ekkán habos tuillé. Tóile cis yíanore aziya beinna cis yíanore mazé rakíyore Belgiumor zibá Nitel kompani buli hoó, ibáye fact finding missionore no dhora en hoddúa dhora ne no dhora só, ziín legal ham gorér, ziín sorkari bafe laisens loiyóre ham gorér, í manúic iínottú bicí dhor, honó ekkán ijjotor uore dhábba aibó buliyóre, dhahaitolla honó forok no foré. Borma torma hoódde inde dhahaiti ítaralla honó forok no foré. Híkka aró bout Esiyar mazé bicí raijjo ókkol asé, dhahaiti raijjo ókkol, ítaralla honó forok no foré. Ítara Urópa, Amerika ola, Iuropiyan ola, ítarattú ijjotore bicí dhora, lekin iman zeçé óibo goi ijjotore bicí dhora tara. Tóile ítara Belgiumor Nitel kompani, satellite kompani, í hoódde híbaye aziya eggúa video nelai diyé ar ekkán habos diyé. Toi ki hoitó saádde híyanot mazé en hoilé, Bormar mazé share goríyore Mytel kompani. Military loi share gorí ham gorédde Hontel, Mytel kompani Bormar mazé military loiyóre share goríyore ham gorédde. Mytel kompanittú faida zedún óibo iín military loi share. Tóile share gorí ham gorédde híyanor mazé lain untí Nitel kompanittú lain aiccé. Satellite kompani. Tóile híyan ankorib tíya garai félaibo. Héen hoódde. Lekin Mytel kompani olaye endilla goríyore Ruáingare mare, Ruáingare maribólla sistem, Ruáingare maribó, maredde héndilla torika híin loi, douraduri gorí, hítara héen goríyoré, militeri loiyóre, púpong goríyoré, mozbut goríyoré, Arkanor mazé Ruáingaré maredde mamela yián loiyóre fura zodi fura tará sáñt diyé de yián, hoódde ki Nitel kumpani ola, satelaitor kumpani ze asé, íte hoódde añára nozaní cis yiánoré. Ki hoódde? Añára nozaní cis yiánoré. Zibá niki Ruáingaré, Maitel kumpani, zibá telifónor kumpani, zibá Maitel kumpani asé, ibár de asé, sára loiyóre, Ruáingaré zeddúr nuksan gorá foré, héddúr nuksan goijjé de híyan mazé, híyan militariye ítara sára loi, ítara uitara sára loi, kiyá network bicí zorurot accíl, yíanor héngori sára loiyóre nuksan goijjé de yían, Nitel kumpani olaye hoódde añára tutule nozaní cis híin en hoódde. Tóile cis yíanot mazé Borma Campaign UK hoódde zibá group asé, Ruáingalla ham goré de, Ruáinga group, Ruáinga community, ibár torfóttu ítarare uggúa dirty list or mazé félai diyé, nam diyé, uggúa hóraf list or mazé gonai de uggúa héndilla kumpani, honnúa ibá, zibá Nitel kumpani. Tóile híyan uitarattú mozbutir sáñte laiggé. Uitarattú ki laiggé? Mozbutir sáñte laiggé. Guñça statement yían miliyóre yían hotá óiye de yían, yían duniya ola, Bormar television ola tulí dóijje de yó, híyan hóraf list ot diyé en hoiyóre tulí dóijje de yían. Yar age yó héndilla hoggúa, hokkán zagar mazé de asé, UK r torfótti hokkán zagar mazé Ruáingalla buliyóre héndilla mozbuti mozbuti hon kunot mazé Ruáingare nuksan goródde cis ókkol asé, Ruáingare nuksan goródde kompani honnúa asé, híba ki cis, híba ye ki hontí hon pointottí nuksan goródde, héndilla cis híba ye de asé, age yó héndilla hoggúa korib fañs fañs uwá zagar mazé héndilla Bormare attack goijjé de héndilla asé. Tóile añárattú aró organization ókkol asé beca beci. Aró héndilla beci organization gonile furoni nái. Organization gonile organization in furoni nái, hédun organization añárattú asé korib 400-500. Lekin tará yó héndilla thíkiyóre, theliyóre gorí faron saá. Goríle añárar de asé ham. Zibá niki duniyabi uggúa system loiyóre duñredde asé, duniyabi uggúa system e de asé, íba loiyóre pressure dedde añárar uore, añára híbare dhakka mari ósi rai faridde óile añárattú nize baze bonduk mari noforer, otót nize baze bonduk mara noforedde. Ehón Burmese Campaign UK olaye zibá de asé, gailo no de, de asé añárar decór mazé guthó guddhiya en hodúa, harbari bari, gailo no de, hoijjó no de, banai hoór hotá hoiyé de yían utarálla dhoóñr óiye. Héndilla tui mikká gorí zodi éilla añára théli dóri faridde óile, mui mikká zaiyóre añárar lai zibá dhoóñr pressure foré de bekkíni gorí hótibo. Añára yían zaga bor zaga zaiyóre, habos yíanoré zaga bor zaga zaiyóre añára dim búzi. Duniyaiye loi zaibói goi. Folana campaign ibáye de asé ki goijjé, ki tuillé, en hoiyóre yían habos duniyai loi zaibói goi. Añárattú, añárálla nuksan ódde cis yían, añárar website ma tuliyóre duniyaire dahái fela foredde. Maincé thani loibó cis yíanoré. Aró gorí faron zorurot asé. Tóile ki hoódde ki, ankorib Nitel kumpani ola, Maitel kumpani olare de asé bon gorí dibo, service bon gorí dibo en hoór. Kiyólla hítara insaniyotor nuksan goijjé military loi miliyóre. Ar Bormar military re duniyai dei no fare. Ar Bormar military loi miliyóre business gorédde yíanoré zodi uitara Belgiumor company, satellite company zodi sáñt dedde óile, ítara zodi sáñt dedde óile, tóile hítara yó sáñt mani lain dile sáñt diyé ari. Lain íba diyé Maitel olare, lekin Maitel ola de military loi fóñti. Maitel ola military loi fóñti óre gorédde ham. Ítarar muúntu oinno uggúa service ói no fare. Toi hétalla buliyóre, Maitel olalla buliyóre, Nitel ola udda ijjotoré fana ói giyói. Fualla buliyóre bafor ijjot udda fana. Te hétalla hoódde ki añára service hítararé bon gorí diyum. Tóile yíanottú ei ciccán hásal gorá zadde, fact finding machine olaye ki gorí no fare yían hásal goró na. Fact finding machine olar ekkán ekkán dasa sringhenza, uggúa meeting, hono uggúa boithók, héinla hono mikká behazor óibo de, héndilla kiccú no buijjó onora. Behazor óni nái, nuksan ó no óibo. Hítara zeddúr gorí fare, añárálla goríbo, lekin añáráttu uzai barai tarár muúntu diya gorí. Toi hoi, añárálla faida óibo de, zetón añára uzai barai no di, ítara añáráre faida gorí di no faribo. Taráttu power asé. Hoói fare de pawar, gorí fare de pawar. Lekin añára gorí no fari, añára dahái di fare de pawar yián añárattú asé. Añárattú yián zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.